Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tsawrhaqzaq-anr nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf, byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr, ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, oqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, ghaq bif-eu garkawv mae. Aqdui aq jov-aer ghaq yabif ta. Tiq ghaq tirghaq aqjeq-eu garkawv ghaq yabif ta. Jarlif lafkhoer aertaq-euq garkawv hawr-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq yalarni maqaer, huiqlar manrlarni maqaer, ghaq yabif-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv Tersaqlorni Kalizaq armur-anr aernaeq-eu, Nymq-mr nawmaf tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awr, huiqlar manrlarni janrluf-eu lof-aer, maeqhu paw khawf janrghae-awq laer aernaeq-eu mae. Iqbax murjur jur-eu baqdanae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq-iq nuima maqya ghanr-ir ni, iqnan laer aernya-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nawmaf yawqnan navluf tiq ghaq tirghaq-anr ghaq bif-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf yawbae ngae nae nuima if-eu lof-aer, arsaq saqngae keuvni nuima if nar, Kali-anr yawmuiq-aer tafluf-eu tsawrhaq ma. Tsawrhaq tiqpav na deuq guiqlanq maqpar sarler-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer taqjanr. Arnan khoernan keuvle-eu dawqpae paelar-euq nga laer nawmaf siqnya-eu mirnae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khav-awr khav ghaq-eu maqngeur-aer, gaq-awr gaq ghaq-awq. Daef-awr daef ghaq-eu maqngeur-aer, jaceuq-awr jaceuq ghaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bif-eu jeq-aq, jaqmyawf myawf-eu jeq, maershuir shuir-eu jeq maqngeur-a. Lavguv-eu jeq khawf maqngeur-a. Lavsaq-eu jeq khawf maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, aqdui mawf-eu jeq-anr maqngeur-eu, aqcawq mawf-eu jeq-anr yashar naeq-awr ghaq bif-eu jeq-aq, pyaer ghaq-awr pyaer ghaq-eu jeq maqngeur-a. Yawqha guv-eu jeq-aq, aqcawq-anr taqpar lavguv. Yawqha ghaq anr-eu jeq-aq, aqcawq-anr bif-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Ghaq ya-eu jeq nyiq jeq nyiq pyawq jav mae. Tiqjeq-aq, lafnyir paw nae ghaq yanya-eu tiqjeq mae. Tsawrhaq tiq ghaq nae laq laer maqngeur nar, tiqjeq paq-anr nae laq laer yanya-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, lafkhoer paw nae ghaq yanya-eu tiqjeq mae. Heujeq-aq, yawqha-euq nuima lafkhoer nae ya-eu mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 1, yawhuiq 12 yawnyir 1-anr hawsher. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Aqdui heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, aqdui janrpaq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu yanr mae. Mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf, nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Khoernar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr tserpav nya lar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Saqmaqliv ma tiq ghaq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, aqyawf nae kharmr kharshar dzeur-euq dawqtawvluf-anr siqjir nya-awr, jamaeq naeq nya-eu mirnae, zanqler-awr Yeqsur-anr janlar-euq mae. Teumirnae, Saqmaqliv ma teughaq meuq-anr ghof urler-awr, aqcawq-anr aqyawf nae kharmr kharshar dzeur-euq dawqtawvluf-anr siqjir nya-awr, jamaeq naeq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr nga. Hawle sher-e laer aerngae, Saqmaqliv tsawrhaq ghawqmya ghaq hawle-awr yamawr ngae, Saqmaqliv tsawrhaq ghawqmya ghaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Teumirnae aqyawfmaf aer-eu, Ngamaf nawq-euq dawq baqdanae taef-aer Yeqsur-anr jan-eu maqpar ngeur ma. Ngamaf aqyawf ngaeq-eu dawq-anr yagaq-eu mirnae, tsawrhaq heughaq aqdir aqmar mirtsaq yaq-anr kakhof-eu ghaq nga laer ngamaf khawf siqnya lar-awr jan-eu ma laer aer-eu mae. Aqyawfmaf Yeqsur-anr ngamaf naeq-aer tiqkhaeq jawr-awr maeqnaeq laf laer shar-eu mirnae, Yeqsur khoergar 2 nan paq jawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, Saqmaqliv ma heughaq jeqhuq Yeqsur-anr tanqpuq-awr, meuq-anr ghofler-awr janaeq ler ngae, Saqmaqliv ma khoerghaq nae janaeq-eu mirnae taef-aer maqngeur-aer, aqyawfmaf Yeqsur-anr myavpyawq ciqdaq-awr yamawr-euq uqtaf, Yeqsur nae maeqnaeq-eu gar yagaq-eu mirnae yawduq yawcir baw nga laer siqnya-awr jan-eu mae. Teugar durni, ghaq bif-eu tiqjeq-aq, heugar dur mae. Yawjeq majeq aerngae tiqjawr, nawr lawqliq tae nya-eu mirnae, aqcawq nawr taegar taef-aer bijeq-eu laer taef-aer maqghae ni, aqcawq khawf nawr lof-aer lawqliq aq jov-aer tae nya nga laer maeqnaeq-awq. Yawqhar yawqha bi tae nya lar-awr, yawqhar yawqha povjaq daefjaq nya larni maeqnaeq-awq. Nawr teugar taef-aer aqcawq maqbi jiq ni, nawq-anr taef-aer maqbi ghoe ni, ngamaf khawf yawqhar yawqha taejaq povjaq nyalar ma laer bi aer-awq. Nyiq jeq tiqjeq, aqcawq ngaqshaq maeq ngae, nawr taef-aer maqya birnaeq-a. Yawqhar yawqha nyaefdzaq nyalar ni, ngaqshaq landuq-awr nyaefdzaq-eu maeqnaeq-awq. Teumirnae, teugar durni, saflar paw taf-eu garkawv ardanq bae-eu ghaq bif-eu aryamq bif-awq. Cawba naeq-awq. Guiqlanq sharnaeq-awq. Jaceuq-awr ghaq bif-awq. Nawr ghaq bif gar taef-aer bi narhaq-eu laer taef-aer maqngeurni, aqcawq khawf ghaq bif nyalar, maeqnaeq nyalar ni maeqnaeq-awq. Saqmaqliv tsawrhaq Saqmaqliv ma-anr aernaeq-eu, Ngamaf nawr jamaeq naeqlaf-eu mirnae, nawq-euq dawq baqdanae taef-aer Yeqsur-anr jan-eu maqpar ngeur ma. Ngamaf khawf, aqyawf aergar aqyawf-euq dawq-anr yagaq yamawr-euq mirnae, yawqhar yawqha myavnuiv nae yamawr, naqbawr nae yagaq-euq mirnae jan-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni teulof-aer dur mae. Aqcawq maeqnaeq ngae, jamaeq naeq ngae, naqbawr-anr gaqler gar maqdur-a. Aerkhawf, yawqha khoertav shaqzanq jeq keuvle-awr tanqpuq ngae, hawr-eu aqdir ngeur law khawr nga laer siqnya lar-awr, jan-iq lar nya-eu siqnya lar-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaqkhaer deuq nae ghaq bif-eu garkawv narhaq sher. Ghaqkhaer deuq lafkhoer, Baqnaqbar laer kur-eu tiq ghaq, aqyawf-aq, ghaq yawr bifnya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yawbae-aq, Yorsaev laer kur-eu mae. Ghaqkhaer deuq nae Baqnaqbar laer myanpar naeq-eu mae. Baqnaqbar laer aer-eu dawqtsuif-aq, ghaq bif-eu ghaq laer kur-eu mae. Nuima zifdan ni Sanqpaq Yeqsur-anr nyaeftaeq taq-awq laer, aqyawf Kalizaq armur-anr ghaq bif-eu mae. Baqnaqbar-aq, tsawrmuiq tsawrjaq tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni jawr-awr, jan-eu nuima tiqbyan ni anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yurdav khawr-eu Siqlav khawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mirnae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr yawmuiq-aer maeqnaeq maeqnaeq-aer ghaq bif bif-aer bi ziflar-euq mae. Aqyawfnyaf khoergar arcuiv ghawqmyanrni jawr-euq mae. Khoernar, aqyawfnyaf-anr khaerghae lef-eu deuq jawrgar ghofler-euq mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawr-eu Siqlav Miqyaer dawqkawq maeq-eu can ngae, Pirlirpiv-euq pafkuv-anr nyaef anr-euq mae. Aerkhawf, aqyawfnyaf pafkuv-anr nae dov-ir ngae, Luqdir-euq irkanr-anr le-awr, Kalizaq ghawqmya ghaq-anr yamawr ngae, aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu mae. Khoernar, aqyawfnyaf meuq khoermeuq-anr nae dov-ir-euq mae. Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq-anr ghaq bif-eu mae. Aqpawrluv khawf, Aqgaqyar mirkhanq paw ir mawf ngae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq aqyawf-anr ghaq bif-awr, aqyawf-anr haw laer khoerpaw jawr-eu zaqlanr deuq-anr sanqbof bofnaeq-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae khoergar jawr-eu deuq Kali-anr janlar-euq mae. Aqpawrluv khoergar irkeuv-awr, khoergar jawr-eu deuq-anr yawkhav-aer cawba naeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv khawf, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr irpav ngae, zaqlanr deuq-anr ghaq bif ya-awr, Heqlaqsar mirkhanq-anr irkeuv-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghaq bif-eu aqjeq-anr tafler-eu gar ghaq yabif ta. Ghawqmya jeq-eu garkawv-anr tafler-eu garkhawf ghaq yabif mae. Ghoer-awr gaq-eu garkawv khawf ghaq yabif mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 hawr 40, yawhuiq 22 37 khawr-eu 40. Yeqsur aer-eu, Nawmaf-euq nuima, nawq-euq ghaq, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu dawq khoerdawq mae. Morseq-euq zanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu deuq nae khar maeq khar tsov taq-euq dawq dawqtawvluf, zanrdawq khofdawq heu nyiq dawq-euq lafkhoer anrler jir-eu mae. Dawq heu nyiq dawq maqanr-eu tsawrhaq arnavni bym arnavni nya-eu khawf, boeqloeq diq-eu tersar khawr-eu caelaer civ-eu tersar lov ni taefmae. Miqyaer gharduq ngaeqdan nya-eu baoq ya-euq khawf, yasiq tsawrganr dawqtawvluf ya-awr yaftaq-eu jeq-anr tser mr geuf nya-eu nuima anr-eu khawf, dawq heu nyiq dawq maqanr nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq-anr nae huiqdzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 1-awr 13, yawhuiq 13 yawnyir 1-anr nae 13-anr keuvni khawfsher, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr-eu 20, yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr-eu 20-anr khawf guihaw sher. Heu-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu garkawv mae. Yeqsur zaqlanr deuq-euq dawqpae jir lar-awr aernaeq-eu, Mq khawr-eu mir khoertav kharjav-eu dawqtawvluf ngaq-anr bi lavjir-euq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf jawrgar ir de-awr, ngaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeq-ir-awq. Ngaq-euq zaqlanr pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-anr, Aqda Miqyaer khawr-eu Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, tsawrmyanr heu smq myanr-euq tsawrmyanr uqmov nae ircuf khawf shawr naeq laer aernaeq-eu mae. Heudeuq-eu garkawv khawf ghaq yabif mae. Guiqlanq shar-eu garkawv khawf ghaq yabif mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr guiqlanq shar-awr, tiqjawr-iq nuima maqya cawv-ir-eu gharduq maeqnaeq-eu mae. Aqmyanluf maqcaevler ni guiqlanq shar gar aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer aqmyanluf heulof-aer daef gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Teumirnae shar-awq shar nar, mawf-eu jeq shar nar, shar-eu lof-aer ya taef-a. Jan-eu jeq-aq, aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-awr, maqya mawr-eu jeq-anr nuikhaq bicmq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, damq-eu garkawv heu khawf ghaq yabif mae. Aqcawq-anr bif-awq. Nawmaf aqcawq-anr bif nar, Miqyaer nawmaf-anr biflaf taef-a. Byan duidui-eu caerpaeq-anr nae paeq-awr, daeqteur yuvteur-eu uqtaf, pucu cuni tawv-anr-awr, nawmaf-anr bifnaeq laf-eu paerkhanq paerdanq-anr saev-anr naeqlaf taef-a. Nawq nae aqcawq-anr khar bifnaeq-eu myavni, Miqyaer khawf nawmaf-anr biflaf taef-a. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqdui-anr heulof-aer mr maeqnaeq laf-eu guiqlanq-aq, heulof-aer mae. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui luf khawf, aqdui-euq gharduq irsaq saq-eu jeq pyeufle-euq mae. Aqyawf irsaq saq-eu baqdanae, aqdui smrmuiq muiqlar-eu gharduq khoerlof-aer mrle-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae aqmyanluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer laqkhaq caer-eu tsaq mae. Aqdui irsaq saq-eu khawf, aqdui gharduq Yeqsur daq dzeur shaq dzeur-awr, aqdui-anr laqkhaq bicaer laf-euq mirnae, aqmyanluf laqkhaq caer-eu tsaq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr narhaq geuf nar, marmar ni ngaq-euq zaqlanr ma. Nawmaf yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya lar-awr, yawtsaq yawdawr jeq nawmaf-anr bibuq-ir laf taef-a. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr dawrcoeni aernaeq nya. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq iqbax-euq zaqkhav mae laer aer-eu mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-euq dawq-anr naqbawr-anr taef-aer gaq-awr, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu, narhaq geuf-eu tsawrhaq bipyeuf-awq. Miqyaer-euq lafsawq ya-eu lof-aer ymq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer maeq-awq. Cawba-eu ghaq geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer cawba naeq-awq. Maeq-eu tsov-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer nae maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqcawq-anr ghaq bif-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer nae ghaq bif-awq. Aqcawq-anr gamq naeq birnaeq-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, ghawqmyani bifnaeq gamq naeq-awq. Aqyuif geuf-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, laejae-awr geuf-awq. Ghawqshaq gaq-awr cawba-eu lafsawq ya-euq ngeur nar, jan-eu lafkhoer nae laqkhaq caertavni cawba-awq. Miqyaer-aq, Kalizaq armur lafkhoer bikuf lar-eu gharduq bijawr-euq mae. Ghaqkhaer deuq, dawqmaeq maeq-eu deuq, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq, maeqnaeq tsovnaeq-eu deuq, khaqjeq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu deuq, nar-eu gawr-eu deuq-anr lavtaq nya-eu deuq, aqcawq-anr cawba nya-eu deuq, aqyuif aqtsu geuf-awr hawnya pyav nya-eu deuq, dawq ghawqmya jeq-eu dawq ngaeqngaeq-aer jaceuq nya-eu deuq, aqyawf jeq aqyawf mrnya-eu deuq bijawr-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq tiq ghaq taef-aer tser jeq yar jeq mrnya-eu maqngeur-a. Teumirnae, tiq ghaq tiq baev bipir-awr, tiq ghaq tiqjeq jaq-anr bimr nyani, Miqyaer Kalizaq deuq-anr lafsawq tiq ghaq-anr tiqjeq bif-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 28, 31, yawhuiq 12 yawnyir 28, 31-anr keuvni hawsher. Ghaqkhaer geuf nya-eu deuq, dawqmaeq maeq-eu geuf nya-eu deuq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq nya-eu deuq, armur lafkhoer hawnya pyav nya-eu deuq laer, yawqjeq navluf kuflarni Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, ghaq yabif-eu garkawv mae. Aqjeq jeq ghaq yabif ta. Ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu, guiqlanq shar-eu, jan-eu, Miqyaer-anr gamq damqnaeq-eu, noeqpov noeqpar-eu, Miqyaer dawq narhaq-eu, Miqyaer-euq lafsawq ya-eu lof-aer, ymq-eu garkawv yamaeq naeq-eu mae. Ghoer-eu gaq jeq-anr Miqyaer, tsawrhaqzaq deuq-anr maqbyaer, nuima ghawqmanrni taq-awr, bosav sheuqghae luf Miqyaer, ghoer gaq jeq maqpar lar. Ghoer gaq jeq-anr Miqyaer, sarjax dawqdeuq jir iq mae. Iqbax pov maqbaw, nuima paerlar maqkawr-a Miqyaer, ghoer gaq jeq pyeuf mae. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr sharpov luf ngae maqmawr-a. Miqyaer nawr lof-aer muiq-eu ghaq, Miqyaer nawr lof-aer duq-eu ghaq, Miqyaer-anr ngar povluf ngae, mirtsaq heusiq khoertav maqjawr nga. Shaqyaq-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr maqbif-a. Laqkhaq caer-eu jeq, nuisar ya-eu jeq, Miqyaer aqdui-anr bif mae. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, geufmawf-eu jeq yamawr ngae, Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq ngae, zawr ma-aer noeqshaq nya. Siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu mirkhanq-anr, gaq-eu cawqdeuq-aq, lejeuv jiq taq-eu. Tsawrhaqzaq-eu nuikhanr deuq-aq, byovjir khawf byovjir nga laer maqpar sharnoeq nga. Arnavni muiq nga-aer khawf, tsawrhaqzaq maqpar narhaq mawf siqlar ngae-a. Mrjeuv jiq taq-eu siqlar ganrlar-awr ngar Yeqsur-anr kur ngae, or, uqtov maqgaq le coer-eu garma-anr, gaq-eu cawqdeuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.